Saja itu mat. Sadi ni mu men na Wakching area lai lang lai yang tui lang mu ja. Sana kha lak wang. Ni to andak wi ho. Batoka. Sa, lu kha ni aji dia phat khau la. Konyak Community Hall, Dimapur. Tate shadi kuribole ase. Etu karne Wakching area ahi kena aji kam kurise. Etia bhat khabole rukhi ase. Sob saphai kuri na ase. Bhat kha piche te kam kuri ase aro etia. Choka ase etu. Khai kena hoise aro kam shuru kuribole ase. Choka ase. Aru bi ahi kena ase. Baba Dungmat Wangnao shadi hobole ase. Etu karne Wakching area khan ahi kena machang khan banaise. Aru etu tu church ase. Gana practice kuri ase tale. Maidang yang mo, maidang yang mo. Ami 50 ngunu be, 50 years hoa pura ase etu. Bishi smart para kam kuri ase, sabi na. Te sam hoise. Kam kura khan kunba toh jaise. Last tak kam kura khan toh dukan ase. Tau i ngor jo. Mor yong na hei. Mor yong ngan mo na. Legu, legu, legu. Pet bi nai aro. Konyak community hall ase dei. Aro dangor ase. Sham bi hoi jaise etia toh. Jai ase, kam khotom hoi kena.